Yes, I is a man. Let's go and glue some blocks today. I is a man who's gluing blocks. All right, so let me show you what I do with how I glue the blocks down. I don't, first of all, let's check the level. I think it's level enough for me. It looks like it's level. It's level, whatever. Over here is all messed up. They all look like they're okay. No one will be looking at it. Anyway, so I glue these things down because I don't know. I don't like permanent structures, especially not outside. And when you're trying to, just in case in the future, if I don't want to, if I don't like it anymore, then I will just simply, it'll be easier for me to get rid of it. Also, I don't want, yeah, just like this, I thought this was going to be forever, but it turns out I don't like it anymore. And today I'm replacing it with this block. So same here, I glue it down. So in the future, if I need to just come and take it off, I will. Anyway, so let me do the demonstration here. Demonstration! I think that's a Creole word, I don't know. Yeah, it's all level. The first part is very difficult to do, because then you got to get the soil level, and then you got to, what's that? You got to tamper this thing. You got to press it down, make sure that it's level. But once you do it, the first level, then it's good to go. All right. So here it is. It's still close to be in the middle here. So that's all I do with this thing here. And so that's how we have our, that's how I do my, that's how I do the wall. Unfortunately, one of my caulking gun went bad, and I always wondered how these things go bad, because you know me, I'm very, very, very malleable. In other words, I'm easily fooled and molded, whatnot. I wouldn't, I don't want to say the R word, but it's along those lines. So I just discovered that the caulking gun goes bad right here, in between these two right here. At least mine went bad here. I forgot the price for these things, but they're not like $5 or so. I think they're more than $10 at least. I have two of them, and I've had them for a while, because you need a caulking gun, because you need to use caulk. That's C-A-U-L-K. Caulk is a kind of like putty like substance, where just like this, it's in, it comes in this. This is glue, but the putty comes in there. The caulk comes in a thing like this, and then you take it and you take it and you, you have to around your windows, like there's like air infiltration or any kind of little hole that you got. You use the caulk in here and to seal it up, to prevent cold air or warm air from coming into your home. So this is what they use, or even bugs, like especially ants and the rest. They use caulk to block holes and patch little areas there. So you need one of these, and these are not exactly cheap either. As I said, they're not like $1 or $2. It's more like between 10 and 12. One failed on me, and I just discovered why. How? I mean, how? I guess these are the cheap ones, I guess. I mean, if you know, if you're in the construction trade or whatnot, then you need to probably buy you need to buy a better one. This one is slightly better than the other one. It has this sprout cutter. This one doesn't. And it has this little thing here to poke through the to poke through the top of this so that this thing can come out, the whatever chemical or whatever compound is in there. All right, I just discovered something new. I just wanted to share it with you guys. So let me know what you think. I'm on track to be, I'm almost finished actually. I am at least finished with the walls. I just got this section to do, and over there I'm going to put a small fence so that they can get in and out. A small gate, I mean, so that I could get in and out of the garden bed, be more accessible as opposed to this. Okay, yeah boy, Mr. Almost Finished Man. Yeah, so I'm almost done with this. Let me get one more block because I got to unload from. I got to unload my Jeep. That's what I used to do my transportation. This is my old Jeep. So let me stick one more and then I'll switch over into the Creole to talk to my non-existent Creole community. Ok, bon apwémidi. Nonm a sou twavay, nonm ka twavay tout tan, nonm vlé fè kay li vini bèl. Vyé kay li, ken vlé fè. É an Lamérik ka fè kay li vini, déwò kay li vini bèl. Men, non, mézanmi, ni Lamérik sé yon plas menm. Lè, mwen ké palé kòt sa yon lòt tan. Mwen té vlé palé kòt ki, kouman sa fè kay ou vini bèl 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 an Lamérik, men ou ni pou dépansé otan lanjan, men ni otan bité pou fè kay ou vini bèl. Mwen, sé pa sa mwen vlé palé kòt jòdi a, men mwen fini palé paské mwen pa vlé zòt di ké mwen ka di yo bité diferan an anglé épi mwen ka di yo bité diferan an kwéyòl an menm vidéo a. Sa sé pa bon. Oh ben, mwen ka di, mwen moutré zòt kouman mwen ka pwi blòk la, paské mwen pa enmen bité ki la vidéo an, bité ki permanent, paské mwen pa janmen sav si ou pa ké enmen pitèt pou di on anné, dé anné a lavni, paské sé pou ti mwen ka pwi. I fò gonmé, mwen kwè sé gonmé. Gonmé an menm, kwè sé glue. Si sa ou sa, sa glue yé. I fò, gadé, mwen ka y halé, paské sé sa apwi déja. Mwen ka y halé, wè. Sa apwi. Mwen pa kwè si mwen mété gonmé an ba sa. Wè si lè sa apwi, mwen waché sa pou wè. Wè, mwen pa té mété. Men, mwen pa té mété asé. Mété ti mèt. Men sé lè sa yo fò. I pa fò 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 kò siman, men i fò asé pou anpéché tonbé. Wè, sé sa, sa menm fò. Paské mwen di, mwen ka pwi, mwen ka pwi épi gonmé a, paské mwen pa enmen, mwen pa enmen, mwen pa enmen mété bité ki la vidéo an lakou mwen la. Si mwen vlé tiwé, mwen ké tiwé. Pa mélé épi, i sòti la, mwen kontan mwen halé, paské i sòti, men i pa ké volé alé, pa ké tonbé. Sé lenstan pwi. Si mwen té vlé fè fò fò fò, mwen té ké mété siman asou, men sé pa sa mwen vlé fè. Oh ben. Ok. Sé konsa mwen ka mété blòk la la. Mwen ka pwi. Ou sa alé, ou sa alé pwan siman, épi siman biten dèyè kay ou menm. Kòman ja di an dènyé vidéo mwen fè menm. Mwen pa enmen, Mwen menm pa enmen blòk. Mwen si mi bwa. Men, fè yon ti chanjman la. Épi mwen, jòdi a mwen ka pwi blòk sa la menm. Gadé di mwen, sa sé dènyé nivo a. I pa ké, sa sé dènyé nivo a pou tout tèt li. Mwen pa ka fè pli wo, pa ka fè pli wo ki sa. Sa sé ké pou, si mwen fè pli wo, sé, sa sé gaspiyé lajan. Bon, ben mwen, pou mwen menm, nivo a i pwézan, mwen menm kon i yé, men, mwen jan ni blòk la, mwen jan gen blòk la déja, mwen mwen fini la. Apwé sa, mwen ké fè ti barikad la sou tèt li pou anpéché sé bèt la, sé zannimo a, anni mété kou yo anwo barikad la, kon sa, yo ka mété tèt yo anwo kon sa, épi yo ka manjé tout tèt, tout toupi plan mwen. Kawòt mwen, wè gwòsè kawòt mwen la, kawòt mwen té kéké pli wo ki sa. Apwé sa, mwen kwè, mwen sa bon pa sav si sé yon sèf, é ké ni vini chak tan yo mouté an ti wotè, yo ka vini manjé tèt toupi kawòt la, fèy kawòt la, épi mwen pa sa pwézoné, mwen pa sa pwézoné bèt la, paské la lwa, pwizon yo ké mété mwen pou sa. Bon, osi mwen té ka di ké, mwen pa pou mélé épi ide sa, menm ti zouti sa, menm mwen manyè mwen té kwè dépi fèt hòd fè, i té ké fò fò fò, apwé sa gédé la i kay waché, waché an dé, sé pa pou di menm, sé bité sa pa chè menm, yo chè, yo pa chè. Mwen té ka di ké, mwen té ka di sé moun la la, nou ka sèvi, an Lamérik la menm, nou ka sèvi, sé bité sa pou bouché tou an founèt la, épi yon ti chemic, oubyen, sé pa chemic, an ti compound. On ni pou bo founèt, tou an founèt pou anpéché van fwèt oubyen van cho vini an kay ou, ou ka mété, ou ka, on ni pou ni yon ti zouti kon sa. Épi, ti chemic, sé pa chemic, si compound la menm, i ka anpéché, i ka anpéché ti bèt kon fwonmi, zagwiyen antré dédan kay ou. Menm kon kay mwen la menm, mwen pou bouché tout ti tou paské ni fwonmi tout déwò, tout déwò, tout patou, fwonmi, fwonmi, fwonmi. Fwonmi mason, fwonmi ini mouch, ini zagwiyen, ini moustik, tout patou. Épi mwen pou bouché tou an founèt tou pou anpéché sé bèt sa menm antré dédan kay ou. Men mwen té ka di ké sa mon idé, sé yon bon tan mwen ni sé sa la menm, yon bon tan, plis ki, mwen ka di, plis ki 10 lanné, 12 lanné, wi. Apwé sa bèt ka manjé, mòdé pye mwen la. Ok, bon mwen fini la, épi mwen kwè mwen ké fè yon dènyé vidéo pou finalman, épi sa sé sa. Ah ben, sa sé tout.